ndagira ngo mbwire umuntu wese ufite ibyahayanyuramo bikomeye, wewe pfukama gusa, wegera Imana, uharanire kugororoka, uharanire gukiranuka, uharanire kubabarira, uharanire kugendana n'Imana yawe wicishe bugufi. Bitinde bitebuke, vuba cyangwa kera, Imana izakurenganura. Imana ntizayirengagiza amasengesho y'abera. Umugabo witwa Herode yari umwami. Umunsi umwe ngo yasomye disikuru, ngo abantu bamavuga noneho si Herode ngo abaye Imana, nawe ngo yamabyumva mu mutima, Imana ngira babariri mu ijuru yohereza marayika mu kubita inkonje. Herode ngo yamapfa inyo zamaze itumuka, nta kiriyo cyabaye, nta nterema yabaye, kubera kwizamura, kubera kwishira hejuru. Bene data, iyo umuntu yishize hejuru Imana izimumanura, ariko iyo umuntu yicishiye bugufi Imana izimuzamura. Shalom shalom abakunzi ba New Legacy TV, turabaramukije cyane, tubahaye mwiriwe sero naho muherereye. Imana ibaho umugisha. Twongeye kandi kugaruka mu yindi sura nshasha. Twari tugize iminsi tutabashiraho ibiganiro, ni benshi bagiye banyandikira bimeze gute. Abatwandikiye bose Imana ibaho umugisha. Kandi ni benshi bagiye batanga amakomenti batudushimira ukuntu twadukora neza. Mu by'ukuri turabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Iri jambo dukunze kurivuga, tukavuga ngo nta mana nta buzima. Umuntu utarakira Yesu Kristo nta buzima uragira. Akira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe, kugira utangire kubaho mu buzima bw'umunezero. Uno munsi rero kuri kamera, kuri New Legacy TV, twagira umugisha wo kwakira Murevera Pasteur, ni uyoboye, yitwa Pasteur Rukumbuzi, ayoboye Episem Bujumbura mu Ngagara muri quartier 7. Twagira umugisha wo kumwakira kuri New Legacy TV kugira abashe kutuganiriza ijambo ry'Imana. Uno munsi twabonye ko ari byiza ko tuzanye ijambo ry'Imana, kuko dukeneye ijambo ry'Imana, niyo ryonyine ribasha guhindura ubuzima bwacu. Rero katubasabe kugira mubashe kudukurikirana, mwumve iri jambo ry'Imana. Hanyuma reka tubasabe ikintu kimwe, abantu baba dukurikirana batarakora sabone, turabasaba mukore subscribe. Hanyuma n'ubu butumwa tugiye kumva no munsi wa none muze kubusharinga mu mafamiye, mu nshuti n'abagenzi, kugira babashe kumva buno butumwa. Turabashimiye cyane kubwo kudukurikirana. Reka tumwakire kugira abashe kudusangiza ijambo adutegura uno munsi wa none. Kaze cyane. Reka dusenge. Mwami Yesu, turagushimiye muri iki gitondo, kuduhaye igitondo ciza c'ubuzima, igitondo c'ubugingo, kuryama no kubyuka si bisanzwe n'ubuntu tugirirwa nawe. Uyu mwanya tugiye kuganira ijambo ryawe, ngwino dushoboze, dusiga amavuta dukoreshe, kandi iri jambo ryawe Mana aho rizagera rizahindura imitima ya benshi, rizagarure benshi kuri Kristo. Abatarakizwa bazabashe gukizwa, abatarakumenya bazakumenye Kristo. Reka ubuntu bwawe n'amahoro yawe bikomeze bigwire muri twebwe, tubisenze mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe. Bene data, turabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo aho muherereye ku migabane y'isi. Turaha kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, Imana dushize ku mutima. Muri kino gitondo turasoma ijambo ry'Imana riri mu buhanuzi bwa Mika, igice cya 6 umurongo w'8. Ubuhanuzi bwa Mika igice cya 6 umurongo w'8. Bibiri iravuze ngo yewe mwana w'umuntu we, yakweretse ikizi cyari cyo, icyo Uwiteka gushakaho niki? No gukora ibyo gukiranuka, no gukunda kubabarira, no kugendana n'Imana yawe icishe bugufi. Amen. Tugiye kuganira ibintu bitatu Imana ishaka ku bantu bayo muri iki gihe. Aha umuhanuzi wanditse hano ni Mika. Mika yahanuye n'umuhanuzi mu bahanuzi bato, yahanuye mu gihe kimwe n'abandi bahanuzi babiri, igihe kimwe n'umuhanuzi Yesaya n'umuhanuzi Hoseya. Mika yari umuhanuzi ukomeye wahanuye mu gihe cye. Ibintu Imana yamubwiye cyane muri ico gihe ku bwoko bwa Isiraheli, ku nzu ya Isiraheli n'inzu ya Yuda. Imana yamweretse ibintu bigera kuri bitatu
abisiraheli bari barimwo byababaje Imana, byateye Imana kuganira n'umuhanuzi wayo Mika kugira ngo Mika yongera hanurira ubwoko bw'Isiraheli barebe ko kongera kugarukira Imana. Ubundi Mika birasobanurwa ngo ninde umeze nk'Uwiteka Imana yacu, ninde umeze nk'Uwiteka. Hanyuma icambere yahanuye Imana yamweretse ngo uburyo abisiraheli bibagiwe baja mu bigirwamana, aho kuramya Imana nyamana yaremye ijuru n'isi. Imana yabanye nabo, yabakoreye ibitangaza babibona, ngo bahindukirire ibigirwamana. Icya kabiri ngo Imana yamweretse ubusambanyi bukabije abisiraheli bari baragiyemwo, bituma ngo bibagirwa Imana, Imana irababara. Icyaha cya gatatu kwari ukwigomeka. Kuri verse ya 6 Bibiliya iratwereka uburyo Mika Imana yamubwiye ngo bwira abisiraheli ubabaze ngo ariko ni ikihe kintu Imana itabakoreye cyatumye ngo bayibagirwa. Ngo Imana yabanye nabo bari muri Egiputa, ikaboherereza Mose na Miriyamu na Aroni, hanyuma ikabakura mu buretwa, ikabana nabo cyagihe ngo Balamu yari yahagurutse agiye kubavuma tumwe na Balaki, ariko ngo yagira ngo abavume akabahesha umugisha. Hanyuma Mika arabibutsa arababwira ngo ariko mwabwoko bw'Isiraheli, Imana ifitanye urubanza namwe. Niki itakoze kugira ngo mubeho? Niki itakoze kugira ngo mumererwe neza? Niki itakoze kugira ngo ubuzima bwanyu bugende neza? Mu by'ukuri ico gihe yari kanurira ubwoko bw'Isiraheli, ariko ijambo ry'Imana rihora ririsha kandi riza ribwira abantu bose. Uyu munsi natwe dushobora kubaza abantu bumvira ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri Imana yabanye nawe, Imana yabanye nanje, Imana yabanye natwe. Twabonye Imana ikora ibitangaza, twabonye Imana igaburira abantu mu gihe kigoye, twabonye Imana irinda abantu mu bihe bikomeye by'intambara, twabonye Imana ikura abantu benshi kucava ikabicazanya n'ibikomangoma, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kure haba Imana itakura umuntu, nta na kure hari Imana itamugeza. Ariko abantu benshi iyo bari mu butayu bagerageza kwegera Imana no kwiba hafi no kwiririra ico bakeneye, bakibwira Imana ikakibaheza. Ariko igitangaje nuko abantu benshi batazabibagirwa mu bugaragwa mu butayu, ariko bagera mu bisubizo akaba ari cyo gihe bibagirwa. Imana yabwiye abisiraheli mu gutegeka kwa kabiri, irababwira ngo muramenye ati ibibazo n'ibi bihe muhaye mucamwe mugiye kubivamo, ariko ngo nimugera muri Ikanani mukarya mugahaga mukanywa mukambara mugashira ubukene mukanywa amazi ngo Imana yabahaye mutazi isoko ahiva, mukubaka amazu ngo y'imitamenwa. Imana ibwira abisiraheli ngo muramenya ntimukazibagirwe. Bene data, muramenya ntimukaza mwibagirwa, ntimukaza mwibagirwa aho Imana yabakuye, ntimukaza mwibagirwa ibyo Imana yadukoreye. Tukibagirwe cya gihe umuririmbyi yararimbye aravuga ngo bya bihe byari bikomeye Mana warabihinduye. Hanyuma ahangaha Mika aravuga ngo yemwe bene data inzu ya Isiraheli, ngo Uwiteka afitanye urubanza namwe ngo kuko mwibagiwe. Hanyuma ababwira ibintu bitatu bakwiye gukora kugira ngo bongere bagarukire Imana. Haleluya. Ababwira ibintu bitatu bakwiye gukora kugira ngo bongere babishuti n'Imana, bongere bagarura ubusabane bwabo n'Imana, bongere bagarura ubushuti bwabo n'Imana. Imana ni umuvyeyi, nubwo twokora ibyaha ariko iyo twihanye tukagaruka izitugarukira. Muri Yeremiya haravuga ngo niwakura ibishimwa mu bigawa uzaba akanwa k'Imana. Ijambo ry'Imana ko rirakenera ngo twongere twisuzume, twirebe, turebe ko abatakiye ikibanza cyabo cya mbere cyo gusabana n'Imana, bavuye mu buntu bw'Imana, abavuye mu bihe byo gusabana. Bibiliya iratubwira ngo Adamu na Eva Imana yahoraga ibasura ngo mu mafu ya nimunsi. Buri munsi Imana ikabasura bakanezerwa bakamererwa neza, ariko umunsi umwe inzoka ngo imaze kosha Eva bakarya ku mbuto Imana yababujije, ngo bumvishe imirindi y'Uhoraho, bumvishe imirindi y'Imana, ngo barirutse barahunga. Ijwi ry'Imana rihamagara ngo Adamu, ngo Adamu, Adamu we uri hehe? Adamu ngo aravuga ngo numvishe ijwi ryawe ndiruka ndahunga. Imana ngiramubaza ngo byatewe n'iki? Yamatangira kuzana amarezo atariyo, ngo wa mugore wampaye niwo wazanye imbuto ngo turahirye.
muri uwo mwanya ngo Adamu n'umugore we biremera ibicocero. Iyo abantu bataye ikibanza c'ubusabane bwabo n'Imana bageraho biremera ibicocero, baja kure n'Imana, kandi kuba kure n'Imana ni bibi. Rero ijambo ry'Imana rirasaba ngo umuntu wese we barataye ikibanza yahoraga avuganiramwo Imana yongera agaruke. Mika hanura ibintu bitatu bikomeye twavuze. Ijambo rya mbere, Imana yaramubwiye ngo nabahanurire ngo ababwire ngo icyo Uwiteka bashakaho, ngo si ifeza, si zahabu, si amafaranga, ngo si inka z'amariza, si ibitambo bikomeye, ahubwo ngo icyo Imana ishaka gikomeye ku bwoko bwayo, ari nacyo ishaka ku bwoko bwayo bw'iki gihe, icya mbere ngo ni ugukora ibyo gukiranuka. Haleluya. Bene data, Imana irashaka ngo dukiranuke. Dukiranuke mu byo tuvuga, dukiranuke mu byo dukora, dukiranuke abantu batubona, dukiranuke aho abantu batatubona. Hari abantu baza bumva muri eglise, mu mashengero, mu itorero, umuntu wese aba ari umugororotse, umuntu wese agaragara nk'ukiranutse, ariko hirya y'aho batamubona niho abantu benshi bakorera ibyaha, bikinze akijima, bikinze kuba mu bibanza batabazi. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana yabwiye Yodomu ngo naho watumbagira mu kirere, icari cyawe ukacarika mu kirere iriya kure, ngo naho nzagukurayo nkumanure. Rero birakwiriye ko dukiranuka bene data. Yosefu yakiranutse aho batamuzi. Bene se bamaze kumugurisha ngo yisanga kwa Potifari. Umunsi umwe muka Potifari ngo aramwifuza ko Yosefu yari afite ngo yari umuhungu mwiza w'igikundiro, ariko muka Potifari yifuje ngo ko baryamana ngo basambane kubera ico yari afite muri we, kubera inyenyeri yari muri we, kubera ico yari yarabwiwe n'Imana. Ngo aranga, yanga gusambana, yanga kugwa mu cyaha, kugeza ngo muka Potifari yamufashe ariruka, agaragaza gukiranuka, yemera gufungwa azira ubusa. Ariko no mu bihe yabaye muri prison, Imana ibana nawe kandi kurikirana ico yavuze kugeza igisohoje. Umunsi umwe ukuri kuramenyekana, bamenya neza ko Yosefu bari bamubesheye, kuko amakuru yari hanze aho bari bavuga ngo Yosefu yashatse gusambanya muka Potifari. Ikimenyetso nuko yasigaranye ihuzuye. Ndagira ngo mbabwire bene data, rimwe na rimwe ikinyoma kiriruka nk'umuyaga. Hari umunyabwenge wavuze ngo ikinyoma ngo kizaciruka kigaca nko muri esanseri, ukuri nako kukitonda kugaca muri esikariye. Ariko amaherezo ukuri yo gushitse, ikinyoma kibisa ukuri, kuko ukuri ni umuco, ikinyoma ni umwijima. Kandi Bibiliya iravuga ngo umuco n'umwijima nta sano bigirana, nta mugabane bifitanye. Ndagira ngo mbwire umuntu wese uca mu bihe biruhije, mu bihe rimwe na rimwe ufite ibyagukomerekeje, ibyo bakuvugaho, ibyo bakubeshera, ibyo bakurundaho, ndagira ngo nkubwire ngo humura wewe, uharanire kugororoka, uharanire gukiranuka, ukiranuke bakubona, ukiranuka aho batakubona. Ntabwo Imana izayemera kuko uwayikoreye arengana, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo umuco iyo ushitse hari umwijima, umwijima urahunga. Igihe cyarageze ukuri kuramenyekana. Yosefu ko yashakaga kurengana, bari bamuvuzeho ibitari byo, ariko narishatse kuvuga ko Yosefu ageze kwa Potifari yagerageje gukiranuka, yanga kugwa mu cyaha kubera kumenya icyo Imana yavuganye nawe. Bibiliya iravuga ngo kubera gukiranuka kwa Aburahamu ngo byatumye Imana imubwira sekuruza w'amahanga yose. Aburahamu yashatse Imana mu gihe abantu batari bazi Imana. Yasanze abantu ngo baramye ibigirwamana, ariko aravuga ngo ibigirwamana nta gakiza gahari. Ashaka Imana, arayimenyekanisha, abasogokuruza w'amahanga. Bene data, Bibiliya itwereka Enoki. Enoki ngo yagendanye n'Imana imyaka myinshi, ariko ngo Imana ibonye gukiranuka kwa Enoki, Imana iravuga ngo urupfu Enoki akwiye gupfa ngo rukwiye kuba rutandukanye n'izindi mfu. Nubwo urupfu Enoki yapfuye, ngo yagiye mu ijuru ngo adapfuye, arazamurwa. Undi muntu wagiye mu ijuru adapfuye ni Eliya. Abo bantu babiri Bibiliya iravuga ngo uko Eliya na Enoki bagiye mu ijuru badapfuye, ngo abandi bose bazapfa,
bazasinzira, bazaja mu ijuru baciye mu butaka twavuyemo, kuko umwana w'umuntu yavuye mu butaka, kandi niyo asoje urugendo rwe rwo mu isi, asoje misiyo ye yahawe, aca mu butaka, ubuzima bwe, ubugingo bwe bukazamuka, kubera ngo gukiranuka kwa Enoki ngo byatumye Imana imwimura adapfuye. Ndabifuriza gukiranuka bene data. Paulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ngo uze ubicitegererezo mu byo uvuga, mu byo ukora, no ku ngeso zawe, no ku mutima uboneye. Haleluya. Ijambo ry'Imana ravuga hano muri Petero ngo tubabera nk'uko Imana ari yera. Imana yaduhamagariye kwezwa bene data. Ntabwo Imana yaduhamagariye kwivanga n'abanyamahanga, kwivanga n'ibyaha, gupfukamira ibigirwamana, kuja mu busambanyi, kuja mu zindi ngeso. Imana irashaka ngo tugororoke, Imana irashaka ngo dukiranuke. Cyo nico cya mbere Imana yabwiye Mika ngo nabwire ubwoko bwa Isiraheli ngo bakiranuke. Icya kabiri yarababwiye ngo ni ugukora ibyo kubabarira, kugira umutima wo kubabarira. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Matayo igice cya 6 umurongo wa 14 ngo nutababarira mwene so na data wo mu ijuru ndazakubabarira. Hari abantu benshi bafite ibikomeri, bakomerekejwe n'abandi, nabo bafite abandi bakomerekeje. Hari abandi bagendana ibintu byinshi baremerere mu mutima, bananiwe kubabarira, bananiwe guharira. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo igisubizo cy'ibyo wibaza, niba ushaka amahoro, ushubabarira uwakubabaje. Kubabarira ni inyungu yawe wewe uremererewe. Ushobora kuba wotekereza ngo ariko se ngo noja gusaba imbabazi ngo umuntu ngo wankomerekeje. Ariko ni byiza ko dusaba imbabazi kandi tukanazitanga. Nutababarira mwene so na data wo mu ijuru nawe ntazakubabarira. Bibiliya iravuga ngo Yosefu bene se bageze muri Egiputa ngo yarabababariye, ngo amaze kubagirira neza arababwira ngo mwirinde gutonganira mu nzira, ngo kuko ngo muri mwebwe mwese ntawagize uruhare kugira ngo uyu munsi mbe ndi hano, ngo ahubwo ni Imana yabikoze kugira ngo muri iki gihe nzabagirire neza. Ngo arabababarira batuzi Gosheni. Ushobora kuba ufite mwene so mutakivugana, ushobora kuba ufite uwo musengana mutakivugana, ushobora kuba ufite abagukomerekeje, abakubabaje, ariko igisubizo ni kimwe, ni ukubaharira, ni ukubabarira. Bibiliya iravuga ngo nuja gutanga ituro ryawe ngo ukibuka kuko hariho ico mupfa na mugenzi wawe, ngo uzobanza usiga ituro usubira inyuma, uzobanza usubira inyuma ngo uje kwikiranura no kurega, kwikiranura n'uwo mutavuga rumwe, ubone kugaruka utanga ituro ryawe. Imana ashaka tugira umutima wo kubabarira. Stefano ngo bamuteye amabuye, ngo abone ijuru rikinguye, ngo aravuga ngo data ubabarire ko ntibazi ico bakora. Ku rupfu rwa Stefano, Sawuli wahindutse Paulo ngo ni wari uhagaze ku myenda hayavuga ngo nibamutera amabuye, ariko ngo agira ngo agende i Damasiko, umuco w'Imana uramutungura, ngo yumva ijwi rimubwira ngo Sawuli undenganyiriza iki? Aravuga ngo urinde naje nkwemere. Mu rupfu rwa Stefano havuye agakiza ka Paulo wari Sawuli. Namwe ndabifuriza bene data kugira umutima wo kubabarira. Mureke tubabarire. Niba ufite uwagukomerekeje, niba ufite uwakubabaje, genda umubabarire. Icya gatatu yarababwiye ngo nimugende ngo muzamugendana n'Imana yanyu mwicishe bugufi. Icya gatatu Imana ibashakaho ni ukugendana n'Imana. Kugendana n'Imana, Enoki yagendanye n'Imana, Aburahamu yagendanye n'Imana, Paulo yagendanye n'Imana, n'uyu munsi hari abakozi Imana bagendana n'Imana. Ariko abantu benshi ikintu cyo guca bugufi kirabagora, ariko guca bugufi niyo nzira imwe yo kwegera Imana. Buriya icubahiro c'Imana kizagihera hasi. Petero yaranditse igice cya 5, Petero wa mbere igice cya 5 umurongo wa 6, aravuga ngo ushuca bugufi nguri munsi y'ukuboko kw'Imana ngo nayo izakuzamura mu gihe cyayo. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana naye atakuinua kwa wakati wake. Hari abantu baharanira ibyubahiro, hari abantu barwanira intebe, hari abantu bita amazina Imana itazi, kandi biteye ubwoba kubona wita izina Imana itazi. Ariko rero ico nabifuriza no kugendana n'Imana twicishije bugufi. Icubahiro ca Satani kizagihera hejuru, umuntu akamazamuka akarenga, akamera nka kwa kundi twavuze ngo Imana yabwiye ubwoko bwa Edomu ngo nubwo utumbagira hejuru cyane nk'igisiga
ukashiriya hejuru cyari cyawe ukacarika iriya hejuru ngo Imana izakumanura. Icubahiro cya Satani gihera hejuru kagenda kimanuka, icubahiro c'Imana cyushaka kuzamura gihera hasi, Imana ikagenda imuzamura. Mwibuke Moridekayi ari kwirembo, yaciye bugufi ategereza igihe c'Imana. Hamani nawe ngo arazamuka kugeza aho yashingiye Moridekayi igiti cya mikono 50, ateka ko abayuda bose bari Shushani bakwiye gupfa, ariko ngo abayuda baramimenya barasenga. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire bene data, iyo tugendana n'Imana duciye bugufi tugasenga, Imana izidukuriraho intambara ziturwanya zo mwibanga tutazi. Igitondo kimwe ng'Imana ibura ibitotsi mu ijuru, ibuza n'ibitotsi umwami Hasuwerusi ngo asubiye mu bitabo ngo yibuka kuko ngo uyu mugabo ngo yigeze kumugirira neza Bigitani na Tereshi bagiye kumwica Moridekayi. Hanyuma ngo arabaza ngo ninde uri hafi kugira ngo mubaze ico twamukorera kugira ngo tumwiture ibyiza. Baravuga ngo ni Hamani. Hamani bamubajije ngo ico umwami akunda ico yomukorera, yamagira ngo none niwe, agira ngo ni inzira isanzwe. Aravuga ngo nugufata umwambaro umwami yambaraga bakawumwambika n'umukufu w'izahabu ngo n'urupeta rw'umwami ngo n'ifarashi y'umwami bakayimugendeshaho. Umwami yamavuga ngo ibyo byose udakwiyemo na kimwe ubikorere umugaragu w'Imana Moridekayi. Ngo yamagenda amugeza harya hose yamusebereje. Ndagira ngo mbwire umuntu wese ufite ibyahayanyuramo bikomeye, wewe fukama gusa, wegera Imana, uharanire kugororoka, uharanire gukiranuka, uharanire kubabarira, uharanire kugendana n'Imana yawe wicishe bugufi. Bitinde bitebuke, vuba cyangwa kera, Imana izakurenganura. Imana ntizayirengagiza amasengesho yabera. Umugabo witwa Herode yari umwami. Umunsi umwe ngo yasomye disikuru ngo abantu bamavuga noneho si Herode ngo abaye Imana, nawe ngo yamabyumva mu mutima. Imana ngira babari iri mu ijuru yohereza marayika mu kubita inkonje. Herode ngo yamapfa inyo zamaze itumuka, nta kiriyo cabaye, nta nterema yabaye, kubera kwizamura, kubera kwishira hejuru. Bene data, iyo umuntu yishize hejuru Imana izimumanura, ariko iyo umuntu yicishiye bugufi Imana izimuzamura. Ibintu bitatu Imana idushakaho abantu b'iki gihe, amatorero ya none, abakristo ba none. Icambere no gukora ibyo gukiranuka, icya kabiri no kugenda no kubabarira, icya gatatu no kugendana n'Imana yacu twicishiye bugufi. Imana ibaho umugisha, Imana ibagirire neza. Amen. Reka dusenge dusoza. Mwami Yesu Kristo, turagushimiye kuri imbaraga zacu, uragakiza kacu, umunezero wacu, n'ibyishimo byacu. Reka iri jambo ryawe rigere ku bantu bose Mwami. Haleluya. Ribafashe, ribahindure. Haleluya. Ribarwanirire, usenye ikintu cyose kibi, imigambi y'abadayimoni, imigambi ya Satani, mu izina rya Yesu. Ndasengera bari mu kaga, ndasengera bari mu maprizo, ndasengera Mwami abarwayi bari muri koma, ndasengera abahaye barira. Ijambo ry'Imana rivuga ngo hari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Ndagushimiye Mana kubw'abantu bose bari mu bihe byo kurira ko bagiye kuririmba indirimbo y'umunezero. Ijambo ryawe reka rigere ku bantu bose, tubisenze mu izina rya Yesu. Amen.